ISebe leMfundo laseGauteng liqhube utyelelo lokuhlola imeko kwiSikolo samaBanga aPhantsi saseBovet eAlexandra kusasa ukuze livavanye imingeni enxulumene nokuxinana kwamagumbi okufundela nokufundisa. Oku kulandelwe nguMphathiswa weSebe leMfundo ephondweni uLebogang othe wothula ingxelo mayelana namanyathelo ajoliswe ekusombululeni le ngxaki. Uthi isebe libekele bucala imali engange-3.9 billion rand ukusebenza okanye ezokusebenza kuhlaziyo lweziseko zesikolo kunye nolwakhiwo lwezikolo ezintsha ezimalunga nama-23. ISebe leMfundo eGauteng lenze uhlolo kwiSikolo samaBanga aPhantsi iBovet eAlexandra ze emva koko labamba indibano namajelo eendaba ukunika ingxelo ngobume bezikolo kwiPhondo kwizinto ezithe zabalulwa kuquka ukuxinana ezikolweni. Today we want to provide an overview of the state of learner enrollment in Gauteng as of 2026, looking at overcrowding in our schools, the state of infrastructure and the interventions that have been put in place by the Gauteng provincial government to address the challenges. These challenges are exacerbated by the exponential growth in learner enrollment arising from migration and rapid urbanization in Gauteng. In 1995, the province had 1,408,000 learners plus in its schools, a number that has increased to more than 2.8 million as of 2026. uMphathiswa weMfundo eGauteng uLebogang ubuye wacangatha kwiinhlelo eziqingqiweyo ukujongana nale miceli-mngeni. The recent introduction of the Project Readiness Matrix, a tool that will aid in ensuring that projects comply with building regulations, meet quality standards and stay on budget, will go a long way in addressing some of these persistent challenges. The total budget for both new and replacement schools over the medium-term expenditure framework amounts to 3.9 billion, which allows for the construction of approximately 7 new schools each year and 23 in total over the MTF. Within this period, 1.9 billion is allocated specifically for new schools, whereas the budget for replacement schools stands at 1.8 billion. The Gauteng Department of Education is accelerating the delivery of the brick and mortar schools through various programs and partnerships. We are working with the Development Bank of South Africa on projects geared towards the construction of new and replacement schools in high-pressure areas. 15 projects have been identified across the 3 metros, while 1 project has been identified in the West Rand region. Elisebe lithi uluntu noRhulumente kumele basebenzisane ukukhusela iziseko zezikolo kunye nokuba izixhobo ezikhoyo zisetyenziswe ngokufanelekileyo. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka eGoli.